Hallelujah. Amen. Hallelujah. God is good all the time. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzing ni sunglawi Khrihfabu nih kan i ngeihmi nunphung zatlang Sunday ah hi bantukin amah thangṭhat dingin mipum in siseh, online in siseh, caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi a sunglawi tuk hringhran. Kanmah Bawipa nih a kan pekmi kan thil kan thuam aa dawh taktakmi, a min a thang taktakmi kan thil thuam in amah kan thangṭhat hi a sunglawi tuk hringhran. Cheukhat nih cun Lai thil hi khuachia pekmi si tiah nan hnakhaw ah khan vui tam tuk leng hmanh seh. Hihin Pathian kan thangṭhat hi zeitluk in dah a sunlawi ti hi Bawipa thangṭhatnak ah kan hmanmi hi khuachia thangṭhatnak a si ti loin a hlan ah cu a zei paoh va siseh, atu ahcun Pathian sunparnak peknak ding ca i hi tluk aa dawhmi thil thuam in Bawipa kan thangṭhat hi kei cu kaa lunghmuih taktak ti ka chim ka duh i tuzing ah hin Saturday dang ah sushi tuahmi kan chungkhar an rak tlung i Chikkhat te hung dir ta hna selaw Pu Ram Ṭhio te chungkhar Ohio a donghnak lei ah khin sushi an tuah i hung dir ta u kha kan i lawm, dir rih ko u. A kil in ha nan hmu sual hna lai lo, dir rih ko u law. Zeicahtiah cun leng ah nan i ton tikah khan khuazei dah na si hna, zei bu dah na si hna nan ti sual hna lai ti ka phang i kha nan hmu hna maw? Kha phaikhua kan unau an si cu mu. Vei ah sushi an tuah i kan sinah an i pum hi kum khat ah vui khat vui hnih te lawng hi an rak ra kho i ka fale kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Saupi um ti loin tuan ah rak kir cang te u. Kan nan ṭhu kho cang. Kan i lawm. Tuzing hi kan senior pa Alabama lei i ummi kan chungkhar kan Khrihfabu tlawn ding ah aa thawh ṭhan. Alabama state ah hin kan Khrihfabu dongriat an um. Cuka lei ahcun a va tlawn hna ti kha chim ka duh i cun kan pastor Saya David zong Denver lei in training pek an sawm i Denver lei ah training pek ding in a kal lio si, thlacam piak hna u si ti kha hun chim ṭhan ta ka duh i tuzing caan ah kan dihlak in thlacamnak in siseh, Pathian bia in siseh, hlathiang in siseh, chawva in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin kan hnu zarh i thawng kan rak thanh cia bantukin kan zapi te hrimhrim in thilthuam kan van i hruk. Ai hruk lomi pakhat pahnih te kan um ko nain kan thinlung lai kokek thinlung te he kan van chuak i nan cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Hi bantuk tein nawlngaihnak thinlung te he a biakinn thiang chungah a kan tawntertu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Lunglawmhnak van chim ṭhan ko usih law Pi Zothang Khai Ling nih mission rianṭuannak caah tiah sui kutdong hrawlh a kan hlut i lunglawmhnak zapei in lawm ta hna usih. Kan i lawm. I atu keimah ka van dir khawh hin CE lei in Siamah Miriam nih. inclusion class kong he pehtlai in siseh, music le IT media ministry lei in thawngthanh ding tete an van nei i anmah nih cun keimah ka van ṭum khawh in thawng an van thanh te lai i le tukum Christmas lawmhnak kha tuah ṭhan ding in lawmh ding in kan EC upa te nih ceihkhannak an kan neihpiak i inn khat ah dawng khat ah 40 cio in thawh in Christmas lawmh hna usih ti kha kan EC upa nih an kan ceihpiak i ṭuanvo latu ah dihkhon upa nih ṭuanvo lak in tlang an kan tlak te lai ti kha thawngthanh kan van in duh hna i hmaizarh thla ni hnih kha suimilam a hnulei pakhat ai thawn te lai i na suimilam paruk i tonmi nih khan panga lawng ih caan kan nei lai i pali itmi nih pathum lawng ih caan kan nei lai caah khan i ralring te hna usih. Alam te hna zong kha van i chinchiah te hna usih ti kha nihin kan thawngthanhmi si seh law nawl a ngaimi ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Kanmah CE lei in thawngthan ding kan ngei. Cucu CE Inclusion Ministry cu application kha kan on cang i cun CE CEIM cu zeidah si ti si ahcun kan nau le a hleihluat in te bawmh a haumi caah program kan tuahmi a si. Cun November ni kua tiang lawng kha application kan on lai te. November ni kua hnu kan cun application kha kan cohlang ti lai lo, form kha kan cohlang ti lai lo ti kha chim ka duh. Cun ka hin ABA therapy a hau e. ABA therapy a ngei rih lomi kan um sual sia khan cun keimah sinah pehtlai khawh ka si lai. Cun hmaizarh October ni 31 nazi panga le cheu in pasarih le cheu kha hika biakinn ah hin kanmah elementary fall fans kha kan ngei te lai i nu le pa nih nan fale kha rak kan thlah piak te hna u ti kha sawmchih kan duh hna ka lawm. Kanmah music IT media lei in thawngthanhnak tawite kan van nei ve ta lai. Kumpi kum khat chung kanmah he program pakhat te kan nei ve i ma cu zei si ti a si ahcun Song of Psalm Music Night kan ti i calendar i kan rak chiahmi kha si. November ni riat hmai zarh zarh zarhtani zan khi a si cang lai. Mah kan program hi kan kal kan tuah ning cang te kha tlawmpal te ka van hrilhfiah ta lai i music night in kanmah Khrihfabu lawng mino he cawlcangh ding he rak timhtuah a si ko nain tukum hi a hlei tein kan music si zongah kan kan lighting si zongah kan sound system kan thilri kha upgrade kan van tuah lio ci cuahmah lio a si cah khan kan Khrihfabu ah zeidah a herh zeidah kan pahrang a si timi pakhat cio music IT media kan timi cu hika hmun i prank worship a sami band a tummi cun inncung lei i hman a thlami video a tlaimi vialte kha ministry pakhat kan si i mah cu music IT media ministry kan timi si mino he cawleng le cawleng caw bantuk in ai hruaimi kan si timi te zong kha van theihter ta ka duh. Mah nih cun atu music night kan timi Song of Psalm night ah khin zei si hmanh ah gospel concert phun in kalpi ko usih tiah ka hen board le ministry kan board pawl nih meeting biachahnak a nei i hmai zarh zarh zarhteni zan khin si cang lai. Cu tikah hika hmun ah Pathian nih thluachuahnak a pekmi hna kan singer pawl zong hika hin PowerPoint in kan tarpiak bantuk khin atu lio ah Pathian an hman cuahmah mi Salai Tawk Hnin Thang siseh, Salai Simon Van Ceu Hmung siseh, cun Pi Van Hlei Sung, Pi Van Hlei Sung hi tlawmpal te a konglam van chim da ning law. Hlan ah cun lapsawng in Pathian nih a hman i US zong ah vui hnih vui thum kan rak sawm mi si. Atu Pathian nih biatak tein thlennak a neihter i thlacamnak tlang zong a kai i lapsawng sak ti loin gospel singer ah Bawipa nih a thlen mi si. Pathian a hman cuahmah mi si. Cun Mizo nu Pathian nih hika hmun ah kan thlahpiak i Lal Duhsak i zong Mizoram youth icon ah winner a ngahmi a si. Kanmah sinah um lio caan si, amah zong nih an kan telpi lai caah hika hmun ah kan nu le kan pa kha tlamtling tein thazaang rak kan pe u timi kha sawm kan duhmi hna a si. Khi zan ah khin atunai ka chim bantukin music lei bands lei an si zongah kan singer pawl zong nih an thiamnak an pahrang dihlak chuah in cawlcang an tim. Cun ka lei khin inncung lei in IT media lei zong nih phunphun decoration kan tuah piak lai i hmanthlaknak zong kan tuah piak lai i tutan i kan ministry nih kan pahrang vialte kan neihmi kan tuah thiamnak vialte hi tling tein chuah dih kan i timh caah khan hmanthlaknak program zong ṭha tak in kan tuah lai i biakinn zong siseh innleng zong siseh a si khawh chungin tutan i Khrihfabu nih an kan suai piakmi kan budget zong a dihlak in hika ah herh si cu kan hman ko la kan ti caah khan tlamtling tein kan tuah lai. I amah belte tu cu nawl kan duhmi hna cu music video kha ṭha tein chuah kan duh caah khan live kan thlah te lai lo i an hu tu ah khan YouTube tete ah khan phat tete khan chiah kan duh caah khan professional te khan video thlak kan duh caah khan pangpar peknak ṭukṭak tu hi kan tuah lai lo. Amah tu kha professional te khan video kan thlak te lai. Cucaah cun kan budget kha tam nawn a ṭhih ding si caah khan thawhlawm van kholh zong kha a zoh chiat caah khan hika hmun ah nu le pa sinah nawl kan duh ko hna cu EC kan pa le zong kan theihter cang hna. Donation box te hi kan chiah lai i kan sawmmi hna singer pawl an laksawng ca te an kutput laksawng ca khan an lakphak ti dinnak ce ah khan inn leng te ah khin donation box kan chiah lai i khika hmun te ah khin kutput fanghra ma fangkul maw nan sian tawk te kha nan kan thlak piak cia te la ti zong kha van chim ta ka duh. A hlei in EC kan pa le sin ha seh, dikhon kan pa le nubu kan nu le sin ha seh, mino rianṭuantu vialte kha cu military bak in nan ra dih lai i donation te nan kan put cio la ti zong kha hika hmun ah nawlpat kan i duhmi hna si. A kalak tete zongah cawlcanghnak a herhmi security team lei in siseh mino lei in bawmh kan hal te hna lai i a herhnak ah nan kan bawmh te lai ti zong hei hika hmun in nawlpat cia kan i duhmi hna si. Bawipa nih ni caan ṭha kan pe selaw kan program zong a tlamtlin khawh nak hnga ding caah nu le pa nih thla kan campiak rih u timi zong kha hika hmun in sawm bu in ka bia ka donghter. Lawmhnak tampi ka nei. Hallelujah. Caan ṭha caan duh nung kan serpiak ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan fale praise and worship le music tumtu kha chungah kai ding kan sawm hna. Pathian nih damnak he lam a kan hruai. Zarhkhat chung kan fale siang kaimi si hna seh, rian kan ṭuannak hmun kip cio ah Pathian nih lam a kan hruai i tuzing an i thiang ni ah amah thangṭhat ding in a vel a kan hrawm ṭhan tu kan Pathian hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Tuni cu kan zoh hna i nan i daw tak hna. Kan secretary pa nih zarhchiar te a kan ti tawnmi cu kannih Khrihfabi cu kanmah Khrihfabu cu nawl a ngaimi nawl ngai aa thimmi kan si cang a kan ti bantukin tuzing ah dawh tein kal lai thil thuam in a rak i thuam in dawh tein a rami zumtu nu le pa nan dihlak cungah Pathian nih thar in thluachuah an pe ko hna seh. Cun aa hruk kho rih lomi zong hmailei ah nawlngaihnak a pemmi nan si ve khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuni hi kan caan pakhat hmanh aa thlengmi pakhat hmanh um lo, pakhat te tu aa chapmi ummi Baibal cawn dih in khan no thar caah thlacamnak a rak um te lai timi kha chim ka van duh. Cu tu cu kan zapi tein dir khomi kan dir hna lai i Pathian thangṭhat ding lunglawm te thangṭhat ding in kan sawm hna. Tuni kan pumh hruaitu dingah Baibal kaa thimmi ka van rel lai. Pakhatnak ah Psalm number 33 a me 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Cun ka hin pakhat ka van rel rih lai. Psalm number 23 ka van rel rih lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinh hmun ti pawngah a ka hruai. Thazang thar kha ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law, Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ṭhianṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Cun ka han pakhat ka van rel rih lai. Matthai a ngan 11 a hme 28 in ka van rel lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai. Ka seinham kha i bei u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si. Ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seinham cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Atu cu kan zapi tein thlacam rual ding kan sawm hna. Ka hin kan Baibal ah kan hmuhmi cu rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tu a kan ti. Kan zapi tein tuni kan rat tikah lungretheih ngaihchiatnak phun zakip kan tong ko hna lai. mah vialte kha amah sinah a chan khomi kan sinak ding ah kan sawm hna. Cun tuni kan caan hman hnga dingmi vialte siseh, person worship a kan hruaitu kan fale nunnak siseh, music tumtu hna kan fale nunnak siseh, tuni kan tuahser hnga dingmi vialte hi Pathian sin a phanmi raithawinak si khawh nakhnga kan zapi te thla kan cam hna lai i a donghnak ah sau bik amen kan i hrawm te hna lai timi kha kan van sawm hna. Tu cu kan zapi tein kan i manh hna lai. Hallelujah. Ṭha tukmi kan ni kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na kan dawt tuni ZBC na mi na fa zong ka pa damnak he lam na kan hruai ka pa zarh kha chung kan fale an siangkainak siseh ka pa rianṭuanmi kan rianṭuannak hmun kip cio ah ka pa nangmah nih lam na kan hruai tuni na ni thiang ni a simi ka pa nangmah thawhṭhan ni ni sunglawi zongah dam le lawm tein lam na kan hruai i ka pa nangmah thangṭhat kho ṭhan dingin ka pa caan ṭha caan duhnung na kan serpiakmi cungah ka pa na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko ka pa kan i lawm tuk ka pa zarkhat chungah ka pa nangmah duh lo ning in ka pa kan um caan zong tampi um lai ka pa ruah lo ding ka pa thil sual tuah lo ding ka pa a tuah ding a tuahmi lawng te kan si ka pa kan sual palhnak vialte kan ngaithiam law ka pa nangmah nih rak kan cohlan ṭhan ko ka pa tuni zongah ka pa na sin kan rat tikah ka pa lungrethei buin le ngaihchiat vansan zong ummi kan um lai kan lungretheihnak le kan ngaihchiatnak vialte kha ka pa nangmah sinah kan ra ka pa na bia na kan timi cu rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah na kan ti ka pa kan retheihnak le kan ngaihchiatnak le ka pa kan damlonak vialte na sinah kan rat put ṭhan ka pa nangmah nih lam rak kan hruai law thlua rak kan chuak ko Ka pa culawng salo tuni nangmah thangṭhat ding kan rat tikah ka pa ka pa tuni kan tuahser hnga dingmi vialte kan fale ka pa praise and worship in a kan hruaitu kan fale nunnak siseh music a tumtu hna kan fale nunnak zong siseh tuni caan a hman hnga dingmi vialte na fale ka pa na biathiang siseh hlathiang siseh ka pa tuni ka pa thawngṭha kan theih hnga dingmi na thawngṭha chimtu na fapa nunnak zong siseh ka pa nangmah nih rak ka dip veng law ka pa tuni nangmah kan in thangṭhatnak ah kan tuah senghar dingmi vialte hi ka pa nangmah sin a phanmi raithawinak a si khawh nakhnga nangmah rak kan cohlan ko ka pa tuni nangmah kan i thangṭhatnak caan kan thawk cang lai a hram thawk in a lai dong tiang nangmah nih rak kan umpi law ka pa nangmah nih rak kan telpi ko kan sualpalnak rel cawk lo he kan ngaithiamtu nangmah rak si ko tiah khamtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan thla ka cam ka biakmi ka Pathian caan hmantu hnga dingmi vialte kha mah le caan cio dir khawh ding kan sawm hna lunglawmnak tampi ka nei. Dam le lawm te chan a kan pe tu kan so seh. Tu zapi te thangṭhat ding kan sawm hna. Ceunak. Zungzal i a hmun. Zeizong vial nakin ka nun i hermi Bawipa min ngei cun ka nun tlam a tling. Cu ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat, Bawipa nangmah ngei law. Vawlei nunnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziahmi an si. Na biakam lawng a fek i zumh ah aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nawlngeih lawmhnak singin a hmanmi zeizong vialte in kan nun i herhmi Bawipa kan Jesuh kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak singin a hmanmi zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vancung khua i Nihin nunphung zatlang min in Bawipa kan thangṭhat ni ah Baibal cawnnak zong peh kho ding in caan ṭha kan hmuh caah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha thar in vun chim ka duh. I tutan ah hin kei nih ka dirpimi hi a ngandammi Khrihfabu ti kha a si. Ngandam ti cu zeidah a si, Khrihfabu ti cu zeidah a si ti kha kan chim i hmanthlak in Khrihfabu kha Baibal nih a kan chimhmi tampi kha an um i cu vialte hna kha kan chim thluahmah i kan hnu zarh ah khan Khrihfabu cu Pathian tuurun a si timi tiang kha kan chim. Nihin hi Khrihfabu cu Pathian ralkapbu a si timi kha kha Cathiang nih kan cawnpiakmi Pathian ralkapbu kan si timi kha nihin hi kan vun zoh ta lai. Kannih kan biakmi kan Pathian hi Baibal nih ralkap a si ti khi a chim i Exodus 15 pathum ah khin Bawipa cu ralkap a si, a min cu Bawipa a si ti kha a chim. Cun Exodus 12 41 ah hin Israel miphun pawl hi Bawipa ralkap bu tiah rak ti an si. I nihin ni ah hin Khrihfabu hi Israel thar kan si ti si caah kanmah zong hi Pathian ralkap bu kan si ti hi kan pu kan pa chan in zumtu hmasa hna chan in kannih hi Pathian ralkap bu kan si ti kha an rak i cawnpiakmi si. Cucaah Khrihfa hlabu chungah khin ralkap rian an ṭuan bang Khrihfabu an tuah ti te hna kha a si i Khrihfabu dohnak ah kal u ti te hna kha hla ah an rak phuahmi si caah nihin hi Khrihfabu hi Pathian ralkap bu bantuk a si ti kha nan mitthlam ah cuanter ding ah ka duh i nangmah keimah pumpak zumtu pakhat cio hi Khrih ralkap kan si ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si ti kha vun chim ka duh, vun ka next piak u law. Baibal chungah hin Biakam Hlun ah hin ralkap bu bawipa timi hi voi 250 a um tiah Baibal thiammi nih an kan chimh. Ralkap bu bawipa timi hi voi 250 tiang a um. I Baibal cacang tete khi tahchunhnak an lakmi tampi um i Psalm number 24 pahra te khi kan zoh si cun amah cu ralkap bu bawipa a liannganmi siangpahrang a si ti te hna kha a ummi cucaah ralkap bu bawipa timi hi voi 250 ring lo Biakam Hlun chungah kan hmu ti zong kha vun chim ka duhmi si. Vun ka next piak thluahmah ko. I nihin ah hin zumtu nangmah le keimah hi a dong kho lomi ral a dohmi kan si ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Mah kong he pehtlai hin kan senior nih keimah hlan deuh ah khan cawnpiaknak a kan ngeihmi ah khan Khrihfa zumtu hna kan ralthuam kong kha a chim i tampi in khan keimah nih khan ka nolh lem lai lo i khikhi kan rel si ahcun Efesa dal ruk cang hlei khat in kan rel si si ahcun khuachia hlennak kha nan doh khawhnak hnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khuai ummi thlarau sual ṭhawnnak le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianhngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a dongh tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. Khrih ralkap kan si caah hin Pathian ralthuam kha i hruk u law nihin a dong kho lomi ral kha kan ngei i cucu minung kha si loin vancung ah a ummi tiah khan a ti i thlarau ṭhalo thlarau sual ṭhawnnak hna le nawlngeitu le uktu hna kha an si i hi a muimi chan lianhngannak hna an si ti. Nihin vawleipi hi zoh hmanh u, US te hna zoh hmanh u law sual fawi tuk ning hi sual a fawi tuk ning khi mah chungpi ah ummi kan si caah kannih cu ralthuam Pathian nih a kan pekmi hruk lo cun kan dir kho lai lo hi ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Mirang ca tete in Mirang version kan ṭialmi khi Laiholh a thei deuh lomi kan fale pawl nih khan nanmah tein i rel pah u law vun ka next piak u law. Baibal nih hin ralring tein um u, nan ral doh u ti hi a kan chimh i Peter cakuat pakhat dal nga caang riat ah hin fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia nih seh awk kawl ah chandeih bangin a vak cuahmah ko, nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak doh u a ti. Cu kan dohmi cu Satan ral a si ti kha fiang tein a chim. Timothy cakuat pahnihnak dal hnih caang thum caang li ahhin Jesuh Khrih ralkap zumh awk tlak bantukin sifahnak ah khan ing ve ko. Ralkap a ṭuanmi nih cun a cung bawi lungtawn kha a duh caah ralkap a si lomi hna rian ah khan aa sawh kalh len lo ti kha a chim i mah ka hin Jesuh Khrih ralkap zumh awk tlak si u ti hi Baibal nih kan cawnpiakmi a si. Ziah ti cun nan ral kha nanmah seh awkah hin an kawl cuahmah ko hna chandei nih sa seh awk kawl bantukin ti kha chim. Cun Jeim chungah khin cucaah Pathian nawl kha zul ko u, khuachia kha doh u law an zamtak ko hna lai ti kha si. Nihin ni ah hin kannih kan dohmi cu khuachia ral Satan rianṭuannak ral hi a si ti kha a si. Ka next piak u law. Cucaah kannih Satan ral kan dohnak ah kan hmanmi hriamnam cu zeidah a si lai timi kha si. Korin cakuat pahnihnak dal hra caang li ah cun raldohnak i kan hmanmi hriamnam cu vawlei cung hriamnam an si lo ti. Ralhruang fekfek a hrawk khotu Pathian hriamnam tu kha an si. Nihin kan ral Satan kan dohnak ah vawlei hriamnam nihin i nuclear bomb te hna nih a chei lo. Pathian hriamnam tu kha nan i hruk lai ti. Mah kha Pathian hriamnam cu zeidah an si ti kha kan senior nih rak kan cawnpiakmi a tampi ka chim ti lai lo. Pathian nih a kan pekmi hriamnam cu a ti biatak taisawmh belt of truth timi kha si Pathian taisawmh. Mah hi Pathian taisawmh timi zeidah si hnga ti hi hrifiah a ṭialtu nih an ṭialmi kan kan i cinken awkah ka chuahpi duhmi kha si i zumh awk tlak te le fel tein nun living in honesty and integrity timi kha si. Zumh awk tlak tein nun fel tein nun integrity timi hi na chimmi le na tuahmi aa lo lai timi khi si. Mah cucun biatak taisawm kan timi hna hi taisawm cu nan hmuh le biatak taisawm a fian har ngai. Asinain a phi cu zumh awk tlak tein na nung lai. Na chimmi kha na tuah lai, na tuahmi kha na chim lai. Mah cu Khrihfa nun a si. Mah ti na nun ahcun Satan in tei kho lai lo. Ti kha si cu. A pahnihnak ah dinnak ṭangphaw si. Mah zong cu Pathian hmai ah ding tein nun. Pathian mi fa nunzia te kha naa ngeih lai i na thinlung kha na ven peng lai ti. Mah kha kha dinnak taisawm a si ti. A dinnak ṭangphaw si ti. Cun a pathumnak ah hin daihnak kedan kha a ti. Thawngṭha chim thathawhnak. Cun khika ah khin ruahchannak le daihnak phortu na si peng a hau. Be a messenger of peace and hope timi kha si. Nangmah hi mi sisawh na si lo, remnak daihnak phortu na si hau. Mah cucu na ralthuam si. Nihin ni ah hin ruahchannak ruahchannak mi a petu na si hau. Eh kan lo ko cang zeihmanh kan si bal lai lo ti kha zumtu kan nun silo maka sung cia na si. Kan tei lai. Ho min in Jesuh min in maka kha daihnak ka dan si ti. A palinak ahcun zumhnak phaw ti. Lungthin dih umnak in Pathian i bochan. Nangmah fimnak i rinh hlah. Pathian kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah mah kha hngal law amah nih an bawmh lai, na lam tluanter lai. Lungthin dih umnak Pathian i bochan kha Satan raldohnak ah hriam ṭha bik a si ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Vun ka next piak u law. Khamhnak luchin timi cu khamhfiannak assurance of salvation. Khamhfiannak kan ti lengmang mi kha si ko. Nihin khamh na fiang maw, khamh na fiang maw tiah an kan hal lengmang. Nihin kanmah vialte khamhfiangmi kan si. Mah khamhfian timi nih a va chuahpimi cu Pathian biakam zumh timi si. Pathian biakam timi hi God's promise timi hi thong sarih reng lo Bible chungah um ti si. Pathian nih hin bia kan kamhmi um le mah kha na lungthin dih umnak in na zumh si ahcun mah nih khan teinak an pek hrimhrim lai ti kha a si. Cun Thiang Thlarau vainam ti Pathian bia Thiang Thlarau vainam. Cucaah Satan ral kan dohnak ding ah hin Mah hi Pathian bia hi kan hriamnam ṭha bik si ko. Cucaah cun Bible carel le Bible carel bu tein thlacam le Bible cawn le Pathian bia ah i ciah kha Satan ral kan dohnak kan kuan ṭha bik kan nuclear bomb a si. Satan ral kan dohnak ah ti hi zumtu nih kan fian a si ahcun Bible rel lo um khawh si lo timi kha si. Cun Bible kan cawnmi te hna kan i pumhmi Pathian bia kan theihmi hi Satan ral kan dohnak ah teinak hriamnam ngan bik kan i ken a si ti kha a si. A donghnak ah hin thlacamnak ti. Efesa dal ruk atu i kan relmi vialte kha a dongh lei khi va rel law caang 18nak ah cun mah vialte kha thlacamnak in an tuah lai ti. Cucaah cun thlacamnak hi zumtu kan ralthuam ṭha bik a si. Zumtu kan ralthuam ṭha bik hi thlacamnak a si. Pathian he pehtlaihnak ṭha tein ngeih. Pathian he cat lo tein aa pehtlaimi nun na ngeihmi khi thlacam nun a si. Motor mok pah zong in Pathian he pehtlaih, restroom kal pah zong ah Pathian he i pehtlaih, ah company rian kan ṭuannak zong ah Pathian he i pehtlaih. Fiang tein hmu kho si lo vawlei dihlak biakinn a si. Sermi thil vialte hna zong Pathian lamkaltu an si dih. Cucaah cun vawlei dihlak biakinn a si ti thinlung he na thinlung in Pathian he naih tein hawikomhnak ngeih i Bawipa kai lawm tuk lam na ka hruai caah kai lawm ka pawng ah na um caah kai lawm nangmah min in teitu ka si lai caah kai lawm ti kha zumtu kan nun a si ti hi fiang a si law vun ka next piak u law mah kha vun next ṭhan rih u law Khrihfa le bu 192 ah Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia thiang bik kha aupi cio u raldohnak le ngaihchiatnak rili bang lian ko hmanh seh Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga Jesuh Khrih bochan in rulhreu ral do usih. Rulhreu timi cu Satan khi si mu. Kan pupa nih rulhreu an timi si. Nan ngun nam hler u law hmai ah kal u. Bawi Jesuh nih nan hmai ah ka kal zungzal lai a ti. A bia kam bantukin kan tei hrimhrim lai tinak si mu. Kan tei ṭheo lai timi khi kan tei lai ma tei lai lo tinak si lo. Kan tei hrimhrim lai tinak kha a si. Fek tein dir usih, teinak tiang kal chin lengmang usih. Bawi bik ralkap ṭha kan si bia a kan kam bantukin teinak suiluchin kan hmuh cio lai. Mah cucu zumtu kan nun ah ṭha tein kan pemh a hau. Nangmah hi mi sawsawh na si lo, Khrih ralkap na si. Satan ral na tei khawhnak dingah amah Pathian thuam, Khrih thuam in kan i thuamh i thla kan cam ahcun kan ral Satan kan tei lai. Cu nih cun Khrihfabu a damter, chungkhar a damter ti kha tuzing ah kan cawn khawhmi siseh, Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu nauthar ca thlacamnak kan ngei lai i nauthar hmai chuahpi dingin kan sawm hna. Pu Za Pum Lian, Pi Ngun Cawi Lian, an fa Grace Van Ṭha Sung Lian. Grace Vel Ṭha Sung Lian. Bible ca ka rel ta lai. Amah cu Bawipa sinin ka halmi a si tiin a min ah Samuel a sak. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang, a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si cang, tiah a ti. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, ngeihchiah chawva le fimthiamnak le thazaang le cawnnak in cawk khawh le thlen khawh a si lomi fanu rosung a kan chaptu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin na fale Pu Za Pum Lian le Pi Ngun Cawi Lian hna sinin na kan pekmi kan fanu Grace Vel Ṭha Sung Lian Bawipa na hmai ah kan rak chuahpi cang. Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko. Nu le pa cu diaper thlen piaktu men men an si i nu le pa cu ruahdamh in a pawṭam ṭheo lai tiah hnuk petu menmen an si. Damnak a petu le a ṭhantertu cu nangmah ṭhiamṭhiam na si i hi fanu hi nangmah hrimhrim nih na kan pekmi ro a si. Maw kan Pathian Bawipa, thlua kan chuahpiak hram ko. Cungpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin him tein na kan chiahpiak i teinak in khawhnak na kan pekpiak i Bawipa miṭhalo pa kut in him tein kan chiahpiak hram law cu bantukin nu le pa lawmhtertu hmaihngaltertu a si i nangmah ṭihzah bu tein le na biatak chungah a ṭhan khawh nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, nu le pa zong nih hi fanu rosung na chapchihmi hna hi na biatak chungah luhpi khotu le cawnpiaktu, ṭhihruai khotu an si khawh nakhnga an biachim in siseh, an hmurka in siseh, an nunzia in siseh, Bawipa zohchunh awk tlak an si i Bawipa anmah hrimhrim hin na biatak cungah na chiah hna i cu bantukin na pekmi hi fanu Grace Vel Ṭha Sung Lian siseh, Bawipa a u le dang vialte zong na biatak chungah luhpi khotu le ṭhihruai khotu an si khawh nakhnga nu le pa hrimhrim hi Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam hna law na biatak in cawm hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tuzing caan ah na kan pekmi kan fanu rosung Grace Vel Ṭha Sung Lian a nunnak dihlak hi nangmah kut ah kan in pek i Bawipa na bia le na hla in na ṭhanter i fimnak in na ṭhanter i Bawipa taksa in na ṭhanter i thlarau in na ṭhanter i cu bantukin nangmah sunparnak langhtertu fanu ah kan serpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa nih hrinnak in chungtel pakhat a kan chapchih kan dihlak lawmhnak in kan kut beng ta usih. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi kan dir hna lai. Kan pupa zumhnak ah hmun thla loin i tlai u sih an nunning cu chim kan duh. Lungkhat tein an rak um fek tein nun an i zuam Bawipa bia bangin an i daw. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan. lungput si cio ko seh, an nunning cu chim kan duh. Hakkau depde an duh lo, zu din sa ei an rem lo, nizar ni ṭha tein an ul. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan caan ah cu rem ṭhan caan a phan, lungkhat tein ṭuan u sih. Kan pupa lungthin a thiang, lungthin thiang mi cio u sih. An nunning cu chim kan duh. Porhlawt ṭuamkai an duh lo, mi nautat zong an hmang lo. Zuzui ea ṭha tein an zul. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan caan ah cu rem ṭhan caan a phan, lungkhat tein ṭuan u sih. Hringtu pa upat u sih, Pathian mithmai cuang an si, an nunning cu chim kan duh. Lungthin thazaang dihlak in kan caah temnak an in, nunnak fimnak an kan hmuhter. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan caan ah cu rem ṭhan caan a phan, lungkhat tein ṭuan u sih. Siseh, nihin hi bataw chimnak si loin biachimnak si lai. Pastor pa he ṭha tein a caan kan tuak i a caan tuak lo i biachim hi sual si. Pastor pa ṭha tein a meeting kan tuah hnu ah bia ka chim a si ti kha a pakhatnak ka chim ka duh. I ka ṭuan hawi nih nangmah hi nunphung zatlang ah kum hra na ṭuan cang i sizin si zong nunphung zatlang rian hi kan ka Khrihfabu lakah a sau bik na ṭuan i atukum cu na donghnak si ko cang lai. A sau tuk cang caah zei paoh si ah atukum cu nangmah nih biachim ko law tiah an ka ti. I biachimnak a petu nan dihlak cungah kaa lawm. I nunhrawm kan si kan ti bantukin nunphung tlang rian ka ṭuan chungah hin mano he kom ka kom, nubu he kom ka kom, si he kom ka kom, khakha kan sining awk si. Cheukhat cu nunphung a har lo he ti bantuk, kha bantuk kha crusade tam deuh kan kai ahcun kha bantuk ruahnak kan ngei. Khakha nunphung le biaknak kha aa ṭhen thiam lo ti kha a vun chim ka duh. I nunphung le tlang kum sarih ka ṭuan chungah ka ruahmi cu pulpit cung i thawngṭha hi cu pastor nih an chim awk si ko ti kha ning tiang ka ruahnak a si caah ning tiang voi khat thawngṭha ka chim ve lo ka ruahmi a si. Zeicahtiah upat awk a tlakmi upat kha Pathian rian si. Kan chim thiam ai pet tiah nungphung tlang caan hman ni ah pastor pasarih kan nei ko hi cang i hna le kan ram ṭhat le bang ahcun zaphi bia pastor kha hika rat an du di lai. Cheukhat pastor ame te hna hi kum khat voi khat ting te hnga maw? Cucaah cun department nih caan kan hman chung te ahcun upat awk tlakmi hi upat ko hna si ti kha nunphung nih biacahmi si mu. Le miphun dang he kan lawh lonak pakhat ka uar ngaimi cu chuah ni hi a si. Minung hi kan chuah ni cu tak lo in kan chuak i kan pu kan pa kan pi le an nuam. Kan thih ni cu a va dih ko cang i a va dih ko. A sunglawi bikmi cu nupi ṭhit ni a si. Ka fapa cu nupi ṭhi za cang. Zei si zong ah Lawngtlang khua in Leitak khua in Lawngtlang ah nupi hal kan i tim si ahcun duh paoh in minung fial si lo. A chim awk tlak minung kha fial si. Cu tikah zeitin dah bia thawk ti sa cun nan fanu nan fapa kan in duh hna caah thanghaw ral kan tan, hlamphai va kan hrawn, a zui va kan tan, fing le tlang vialte kan rak kai i nan khua kan rak phan dak si. Cu i na kan duh lo si ahcun hlamphai khua zong an hai kan khap hna lo, khabung hna zong kan khap hna lo, fing le tlang kan kaimi zong ti bantuk hin bia an rak thawk. Zeicahtiah kan phung kan lam aa dawh tuk caah atu bantuk mirang bantuk si lo, phung la phai tein kal rak si. Cu tikah nu lei nih an rak cohlan ahcun pa le chungkhat an si ah nu le chungkhat si dah an lawm tuk i ṭhat ding ahcun chungkhar kan i hlam. Khabung i Lawngtlang si ahcun khabung i a chungkhar pa kha a va kawh, ngalang pa kha va kawh, Leitak zong in ka Hmawngtlang pa kha va kawh, Hakha Thantlang ummi hna kha ca a si. Cu tikah mah lio caan ah khin chungkhar solo ruahchan kan i hlam ning a si. Cucu sunglawi te ka tuan a si. I ka chim tikah a dang Khrihfabu ka phun ruah loin ka ZBC ka chim mu. Nin ni ah ramdang kan phat tikah kan i sawm ning hi phun thum kan then. Lih in kan kawh ruah timi khi ka ruahmi um. Tahchunhnak ah kan Khrihfabu le ICBC Khrihfabu khi um mu si lo. Khabung pa le Zephai pa khi rawl ei ca kan tuahmi khi thongkhat chung kan tuah bal lo. Zariat hrawng si sila an ra te la zakua mah hrawng khi mi sawmnak kan tuah tawn. Zeicahtiah kan kawh taktak mi um. Fung kan chaw taktak mi hna um. Ca in an inn ah aa ṭhitummi minung an inn ah kan pekmi hna um. Cu hi ka pulpit cung in ti sawmnak kan tuahmi um ve. Ka ti hi cu ve hlei sawmnak ti. Hawng cung va hlei sawmnak ti. Hi bantuk nang sawm pawl cu ka ra bal lo. Kan nungphung na duh lo. Hi kan nungphung kan mah ZBC nungphung kan duhmi si lo mu. A dang kong ka chimmi si lo. Khakha ca cu ṭhatnak cu sawm lo kalphung si lo chiatnak cu sawm lo zongah kalphung si ko ti kha. Cun na pu zawm hlah, na pu zawn hlah na to ko lai ti si. Kan nau fale hi kan pale hi Laikhal phun in rami lawng ta ka kan si. Laitlang i tangli sung tanghnih sung rami kan si tikah kan phung le kan lam hi kan i fiang tuk lo. Na pu zawn hlah na to ko lai timi cu na pu zawm tai hlah, thluachuah na hmu lai lo ti si ko. Zeitiah hringtu nu lo ho na chuak num ka cu hringtu nu lo ka chuak timi ho nan um lo. Hringtu nu na hrinmi fanu fapa lawng te kan si dih. Nupi kan hal lio ah kha hi fanu chung in a chuakmi fa cu na fa sinak dingah phunthaw rak thawh. Phunthaw lo nga lo cu phunthaw hlah khaw in arthar ka manh ti si hoi. Arthar man ah sumruk ti bak si. Phunthaw si ahcun caw si ahcun vai si na si ahcun leithuang cangmi aa theimi mu a sawh si lo kha kha man si. Cu khaw cun artha kem chi si. Pu li thluachuah an si. Tu ramdang kan um tikah kan fale pu le kong zong nan thei lo, ni le kong zong nan thei lo. Kan in chawnh hna hna hin voi hra kan in chawnh hna voi khalong nan kan leh. Cu ti phun in nan um i nan nu le pa nih ṭha tein in cawnpiak hna lo cun nan taw kua dih te lai mano hna hi. Capo biatak mu a tak taktak mi ka chim. Zeicahtiah kan Lai nu le hna nan ṭa le nih nan pa le nih kan dawt hna kan i dawt hna dakaw midang he nan lo lo. Puan zun zakhat pha piak mi nu na si. Khuang i cawi mi nu na si. Phun thaw man mi nu na si. Mi sawt an si lo. Miphun dang cu phun thaw dom lo, ar tha dom lo. Cucaah cun kan fale hna kan i siang hna lo Laipa caah Lainu na ṭha bik Lainu na caah Laipa kan ṭha bik timi lungput te kha kan ngen piak ko u timi kha vun chim ka duh. I hi ka hi nunphung kan ti tikah Khrihfa phung kan lut i thlahmi cu kan thlah ko lai. Bawipi lam timi khi kan nei. Hakha Thlantlang kan rak lam tawn i hla eng a tam tuk. Mah lam khi ta lian pa o kai kan lampi lo dola thong kan thong ha kan i pe ka lam lai lo. Zeicahcun hla eng tam tuk. Pathian nih a duh lomi hla eng tam tuk. Kha bantuk thil kha cu hat kan thla lai. Buinu run tui len la man vung khan lo khan la lai rawn kan khua ah hin sapo pong thla ti. Mangvung hi nitlak le ra lai cu bawinu a kham lo kham lo kir ti loin kan fale sinah fanu panga fapa panga chin lo ti bantuk hla hna kha kan thiam lo zong a poi lo Khrihfa phung kan cang i asinain cakei fim hna kha cu a herh ahcun kan dirpi awk si zeicahtiah an farnu pakhat kha ṭa panga nei i Hlawncio miphun nih an farnu pakhat kha cakei nih a seh tikah an lung a fak i chuncaw an rawn i na hlei thum chung an dawi i cu cakei cu an thah tikah an lung fak i thla sung pa te ve si ko cu phun si ko cu fawi na mu gubi pa te phun an thei hnga maw cu cakei cu mei an rawi an ei an lung fak cu tikah kan farnu a thihnak khua kan sa lai in ti i Leitak khua in Saktak khua tiangah khua an sa i Keiro phun ti si zeitluk in dah nan far la ca hin thi kan ngamh ruat misaw nan si lo Cun holh kong ah phun dang mu. Holh kong ka chim tik hin Hakha holh khi Hakha holh Hakha in holh si lo. Zophei timi khi Khabung Zophei si lo. Leitak Zophei si lo. Zophei pi kan ta Zophei si. Cun Hakha holh kan timi khi Hakha in holh si lo. Laimi kan holh si. Khi holh khi kan thiam hau. Holh hi sipuazi ca rianṭuannak ṭha. A fawinak in sungting par nih khin zue phe ri ma hle pang le ce ti sa salo vuang tu lila hman kan thei lo. Astra do ching sung nih ngo lai ram lo cun ti salo a nga lo. Cutin kan holh hi a si caah ṭha tein Zophei holh tampi kan nei ko nain hi kan holh cuammi kan sak cuammi holh hi thiam i zuam hna usih. Hihi dirpi hna usih. Cun a donghnak lei ah kan pu kan pa hna nih a luan ciami 1917 kum 21 kum ah kan pu kan pa hna nih Mirang ral rak doh, Japan ral zong rak doh. An hriamnam cu aa dang tuk. Chizaw le zu bantuk si, cakei le uico bantuk si. Cucu aa dan ko nain ram ka ngei, nunphung ka ngei, holh le ca ka ngei, nangmah uk hau lo, pasal ka si tiah Lairal lungdonh ti minung 95 chungah Zophei hi minung 14 kan i tel ve. Ka kilo dan lai ka ran cu ka ram cu nangmah maram pa nih zohkhenh hau lo tiah minung paralṭha 14 95 chung cun percentage cu Zophei paralṭha kan i tel ve. Cu lio ah Hriphi panga an i tel, Leitak pali, Aibru panga, Cawngthia pakhat, Kucha vai Khabung le Zephai nih na tel rua lo. Cuticun kan pu kan pa hna kha an rak rak ṭha. Leitak bawi mang nih cun an rak tlaih. An rak tlaih tikah zeitin nan kan kah, zei na duhnak si ti si. Nanmah thah ding kan kah hna. Nanmah thi lak thi u tiah kan kah hna. Ti bak kan rak ti hna. Cu ka ram ah nangmah uk kho lo. Keimah te ka uk kho, nunphung ke ho ka ngei. Nangmah marang pa na uk ko te ralṭha tein an rak doh. Hmanhsehlaw kan hriamnam a dan tuk tikah phunphun in sersannak kan tuah i kum 70 leng kan ram kum na theih. Tlang sang ṭhaṭha pura in sak, biakinn sak khawh lo in kan tuah. Nihin le bang ahcun kan pastor te hna nunnak liam. Kan biakinn mei in khangh. Hi bantuk minung hi hi bantuk rawhralnak kan nunphung tlau seh, kan ram tlau seh tiah a kan doh cuahmah mi minung kan doh lo si ahcun a tlaumi minung na si lai. Hi kan dothlennak kong, hi kan ram runven kong mi kan ram tlau ahcun nangmah le keimah zong a tlami ka si. Cucaah cun hi tluk kan ram caah nunnak pek in Hlan ah thazaang kan rak pek lo lio ah minung 70 leng ei in tuan ṭial tiang minung 70 leng nunnak an rak pek. Pek lakah chawva pek maw sang bik, inn lo pek maw, Reverend Ṭhabi zong nih kan cawnpiak bal cang kha. Pek lakah a sang bik mi cu nunnak pek i miphun caah nunnak kan pek khawh cu zei na tuah um ti di ko sang tu ta. Ni nan nunnak hi zeicah cia nan siang hi nan kut pakhat kan nan tan hna lai tangka ting khat tin nan siang lai maw? Pek lakah a sang bikmi nunnak pek bang minung 75 leng nih nunnak an rak pek. Hmanhsehlaw tlaihhrem tabawi in thutai in ṭuanṭuan in nihin tiang ah kan kal ṭhan tikah minung thongkhat leng nunnak liam cang. Zeiruangah minung 500 leng nih hrem an tuar cang. Cucu an i thimmi cu zeiruang a si? Ka ram hi ka tei lai, ka duh paoh parliament ka hruai lai, ka vei lai ti a si hrimhrim lo. Zeizatdah kan kal rih lai? Nin a kal cuahmah mi. Cucaah cun a donghnak ah Taluk ka zoh hna u. Anmah holh kha zeihmanh thlau lo, anmah lo an thlau. India ka zoh hna u. Kan nih lam hi ka hmun kan um bal bang ahcun vawlei cung a ṭhangcho bikmi ram ah kan um ko nain Taluk nakin let thum in kan tlawm deuh. India nak India nak le bang cu let ngai kan tlawm deuh. Asinain sual le palh a tam ning nak ram bik ah kan um. Kum khat ah 2.3 hrawng million hrawng thong ummi a si. An mah nak let hi ka hmun le bang cu tla a fawi te nak ram tla a fawi te nak hmun tla ah kan um tikah nungphung le zatlang hika ram lo kan nungphung le zatlang le biaknak biaknak zei kan rel lo ni cu kan tlau na si nungphung zei kan rel lo ni cu kan tlau na si cucaah cun biaknak le nungphung fon lo in biaknak eh nungphung lawng in kan kalpi lai kan ti kan thau ṭhiam biaknak lawng kan kalpi lai kan ti le bang ahcun thaizing kan tlau colh lai cuahcun kan Khrihfabu zong nih kan biaknak siseh kan nunphung seh hmunkhat tein kalṭi cu kan ram kan miphun he aa ṭhiam lomi kan si hmunkhat te ah thazaang chuah cu tah chim buin ka bia ka donghter ah sau pah ka lawm. Cathiang ka rel hmasa lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Na fale kan nunnak na kan kilvem damnak thluachuah na kan pek lawng si loin tuzing na ni thiang ni zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na sinah lawmnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Bawipa na fale nih nangmah thangṭhat ding kan rat tikah nangmah nih kan ṭuan kawlnak ah thluachuahnak na kan pekmi chungin kanmah le thinlung thlening cio in atu ah cheuhra cheukhat in siseh kupit thawhlawm in siseh a dangdang in siseh na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi kan chawva hi nang nih kan cohlan piak law nangmah ram, na ram kauhnak caah le na sunparnak caah thlo kan chuah piak ko tiah na sin thla kan cam. Petu dihlak cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Tucaan ah pek thinlung a ngei rih lomi zong kan um kho men, men nang nih kan ngaithiam ko. Hmailei caan ah pek sian duhnak thinlung zong kan ngeihter ṭhan ko ti zong na sin thla kan cam. Kan chaw siseh, kan nunnak siseh na kut thiang ah bu in Khamhtu Jesuh Khrih na min lawng bochan in lawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka Bawipa na kan dawtnak hi rawh ka ngal lo lio zongah. in a kan philh lo tu Bawipa na ṭha na ṭha tuk ee. Mi ṭha bang ka nun na kilveng i miding bangin kan phut tuk lo tiang in khuachuahnak kan pek Bawipa. Na kan tonnak kong i ka ruah lunglawmhnak mitthli lawng a luang ee. Bawipa na ca ee hi hlei in cun chim le rel thiam ding kan ngei ti lo. Kei ri ka tuak ring lo tiin lungfah in ka um lio caan zong ee. Kei saduhthahnak in tha lio in ka caan a kham. Saram na nih na caah ṭhathnemnak ka ngei lo lio zongah thil ca in ka nun cu na tuahmi duhmi ah na ka ser Bawipa. Mi ṭha bang ka nun na kilveng i miding bangin Kong phu tuk lo tiang in thluachuahnak kan pek Bawipa. Na kan tonnak kong i ka ruah, lunglawmhnak mitthli lawng a luang ee. Bawipa na ca ee, hi hlei in cun chim le rel thiam ding ka ngei ti lo. Kan nunnak caah thilṭha zeihmanh kan in khan thiam lo lio caan zongah kan in herh ka ah kan herhmi thil kinak kan pek. Kanmah le tukin a van ngai lo, lomin khuacaan ah kan ratter hi dawmi fa kan sinak a lang, el vancung nawl ngeitu Pathian. Mitha bang ka nun na kilveng i miding bangin kan phut tawk lo tiang in thluachuahnak kan pek Bawipa. Na kan tonnak kong i ka ruah, lunglawmhnak mitthli lawng a luang ee. Bawipa na ca ee, hi hlei in cun chim le rel thiam ding ka ngei ti lo. Ni ca mang ka nun na kilveng i miding bangin kan phu tawk lo tiang in thluachuahnak kan pek Bawipa. Na kan duhnak kong i ka ruah, lunglawmhnak mitthli lawng a luang ee. Bawipa na ca ee, hi hlei in cun chim le rel thiam ding ka ngei ti lo. Bawipa na ca ee, hi hlei in cun chim le rel thiam ding ka ngei ti lo. Thla kan cam hlan te ah CE lei thawng kan thanhmi kha vun fian deuh lo caah te ka vun nolh lai i inclusion class timi kha kan fale kan naule tete inn ah nu le pa nih umpimi biakinn ah i changmi ka ti lai cu te a nu aa pum ahcun a pa aa pum lo te bantuk pawl kha umpi a haumi tete kha an um pah caah khan kha pawl hna caah khan kan tuahmi si i atu zarh in hin application kan on lai i November ni riat tiang te mah te ah khan rak kan phit piak u law tang nga in a tanglei kha kan duh hna i ngakchia deuh lei kha kan duh hna caah khan anmah pawl caah khan si lai mah cun. tang ruk in tang riat tiang hrawng kha te kan fale kha bantuk umpi haumi ten um si ah khan cun kanmah kha rak kan chawn hmasa u law kan zohkhenh khawhmi an si ma si lo timi kha kan i ceih hna lai i mah kha hnu khan thawng kan in thanh ṭhan hna lai timi te kha vun chim ka duh. Cun ABA therapy timi kha a ngei rih lomi nan um sual si ahcun atu kan siamah nu thawng a thanhmi kha khaka khan ṭuanmi si. E anmah nih khan transportation zong kha ṭuanvo an lak ti nan kalpi therapy nan kalpi hna tikah don thlah herhmi um si ahcun anmah nih nin don nin thlah piak hna lai. Kha pawl program vialte kha kan in tawlrelpi hna lai te. Mah caah cun mah application kan tuahmi te ah khan zaangfahnak tein phit khawh kan zuam piak te u. Tuzaan in kan vun thlah te lai timi te kha vun nolh chap ka duhmi si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he kan nunnak lam a kan hruaitu Bawipa, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah nih na kan dawt, Bawipa ZBC, na fale vialte hna zong damnak na kan pek. Na sinah Bawipa lawmhbia chim ṭhan kho ding in le Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan zaangfah caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa damnak na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Hi zahzah minung Bawipa nangmah sinah Bawipa ra kho in hika zawn na biakinn thiang ah nangmah kan in thangṭhat lio ah hin dawtu ka Pathian taksa in a dam lomi Bawipa kan sin a tel a duh ko na tiin aa tel kho lomi tampi an um. Bawipa an caah thla kan campiak hna. Inn ah aa thlopmi tete an um. Bawipa nangmah tu nih umpi hna law an i thlop an i bulhnak ah Bawipa nangmah nih khuaruahhar na thil ti khawhnak kha langhter law taksa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak nangmah nih kan pekpiak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa pawcawmnak caah tiin state kip ah Bawipa a kalmi vialte an hna an caah thla kan campiak hna. Bawipa anmah le an umnak hmunhma cio ah nangmah nih umpi hna. An tuah an ṭuanmi vialte Bawipa nangmah nih thluachuah hna law nangmah philh lo tein Bawipa nangmah sinah aa lawm pengmi le nangmah an thangṭhat pengmi an si khawh cio nakhnga Bawipa an caah thla kan cam ko. Cu lawng si loin Bawipa taksa thinlung le in Bawipa a dam lomi a hlei in Bawipa thinlung a dam lomi thlarau min a cawmi vialte hna Bawipa an caah thla kan campiak hna. Bawipa biakinn phanh duh lo tiangin Bawipa a zawmi vialte hna an caah thla kan cam. Nangmah tu nih umpi hna law Bawipa an thinlung kip ah rian ṭuan law damnak a petu hna le Bawipa thluachuahnak a petu hna nangmah na si zia kha an in theih i Bawipa nangmah na hmai in in kawl i cuticun Bawipa biakinn thiang rat duhnak lungthin zong an ngeih khawh cio nakhnga hi Bawipa an caah thla kan campiak hna. Cu lawng si loin dawtu ka Pathian fanu fapa na kan pekmi vialte Bawipa an caah thla kan cam. Dawtu ka Pathian a zohkhenh khotu hna cu nangmah lawnglawng na si. Hika zawn ram ah Bawipa nu le pa nih chimh cawnpiak thiammi zeihmanh kan ngei hna lai lo i siasiamah te nih siseh Bawipa pastor te nih siseh Bawipa kan chimh kan cawnpiak thiammi hna a um lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa an nunnak a thlengtu le Bawipa an nunnak a cawnpiaktu ṭhabik cu Bawipa nangmah na si caah nangmah kan in sawm ko. Dawtu ka Pathian fanu fapa vialte thinlung chungah rian ṭuan law nangmah Bawipa pakhatnak ah an chia i Bawipa nangmah ṭih bu nangmah hngalh bu tein fimnak thiamnak a cawngmi an si lawng si loin Bawipa a lenglei an nunnak zongah a tlawnglengmi an si khawh nakhnga Bawipa an caah thla kan campiak hna. Dawtu ka Pathian kan mino chung tete in Bawipa lente aa celhmi tampi an um. Bawipa kan fale chung zong in lente aa celhmi tampi an um. An sianginn ah lente ni celhnak ah siseh Bawipa club kip ah lente ni celhnak zongah Bawipa nangmah nih umpi hna law teinak Bawipa nangmah nih pe hna law Bawipa hmailei ah Bawipa an pawcawmnak ding tiangin an chuahpi khawh nakhnga hi Bawipa an caah thla kan campiak hna. Dawtu ka Pathian kan mino chung tete zong in Bawipa sianginn a kai cuahmah mi tete tampi an um. Bawipa nangmah tu nih lamhruai hna law an sianginn kainak ah Bawipa nangmah nih umpi hna. An hngalh khawh lomi hngalh khawhnak nangmah nih pe hna law an lungretheihnak vialte Bawipa nangmah nih chang dih hna law cuticun an sianginn kainak ah Bawipa teinak a hmumi fanu fapa cio an si khawh nakhnga Bawipa an caah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa nu le pa vialte rian a ṭuanmi vialte hna an caah thla kan cam. Dawtu ka Pathian rian ṭhaṭha a kan petu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa an rianṭuannak kip in Bawipa nangmah hmai nin hmuh i Bawipa nangmah aw an theihnak si khawh nakhnga thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa rian a kawl cuahmahmi zong tampi Bawipa kan Khrihfabu chungah kan um. Dawtu ka Pathian nangmah nih a rauh hlan ah rian ṭhaṭha rak kan zaangfah ṭhan law cuticun Bawipa kan chungkhar cio Bawipa nangmah na kan pekmi. pekmi hi vawlei lei taksa lei in Bawipa a cawmkeng khotu dirhmun ah Bawipa nangmah nih kan chia hram ko tiah na sinah thla kan cam ko. Dawtu ka Pathian cu lawng si loin Bawipa nihin zing caan zong ah hin nangmah nih Bawipa na kan pekmi nunphung siseh Bawipa ca holh siseh Bawipa dirkamh bu caan ṭha hmannak caan na kan zaangfah caan na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat Bawipa nangmah nih na kan pekmi nunphung le Bawipa kan ca kan holh hi a kilven zia a thiammi kan si i Bawipa kan fanau le vialte hna zong nih Bawipa theihfiang in hmailei pi tiangah Bawipa kan tlau lo nak ding caah nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam ko. A kan hruaitu vialte zong Bawipa nangmah nih umpi hna ruahnak ṭha ṭha nangmah nih cheuh chin lengmang hna law cuticun Bawipa kan nunphung kan ca holh dirhkamhnak ah hin Bawipa a ṭhangcho chin lengmang mi kan si khawh cio nakhnga hin nangmah nih lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam ko. Dawtu ka Pathian hi Khrihfabu pi a ṭhanchonak ding caah tiin bawrh le ministry kip nangmah nih na kan pekmi vialte zong hi Bawipa na kut thiang ah kan in pek. Hruaitu vialte thinlung chungah Bawipa nangmah nih rian ṭuan law na kan pekmi kan bawrh le ministry kip cio hi Bawipa kanmah duhning si loin Bawipa nangmah duhning tein Bawipa hruaimi kan si hna i hi Khrihfabu pi hi Bawipa a ṭhan choter chin lengmang tu fanu fapa kan si khawh cio nakhnga nangmah nih ruahnak ṭha ṭha kan pe law fimnak kan cheuh hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam ko. A hlei in Bawipa New Life Ministry ca zongah thla kan cam piak hna. Kan unau vialte Bawipa an nunnak hi na kut thiang ah kan in pek. Nangmah an in kawl i Bawipa nangmah an in fuh bantuk tein Bawipa khika zun hmunhma an umnak ah hin nangmah he aa tongmi an si i Bawipa luatnak a hmumi an si khawh cio nakhnga an caah thla kan cam piak hna. Dawtu ka Pathian kan caah bawmtu ṭha tete zong Bawipa nangmah nih kan thlah piak chin lengmang hna law Bawipa taksa lei in siseh Bawipa thlarau lei zong in Bawipa nangmah nih kan zaangfah chin lengmang ko tiah na sinah thla kan cam ko. Hika zon kan bu chung zongah Bawipa kum upa tete Bawipa tampi na kan pek caah na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Bawipa tar lei sang an si tikah Bawipa an thazaang a der Bawipa an lungthin a der sihmanhsehlaw nangmah nih ṭhawnnak pe chin lengmang hna law Bawipa kan Khrihfabu caah thla cam chin lengmang mi le Bawipa nangmah sinah lawmhnak bia chim chin lengmang mi nu le pa le an si khawh cio nakhnga hi an caah thla kan campiak hna. Kan dihlak in Bawipa nangmah nih na sunparnak caah hin kan hmang law Bawipa na ram kauhnak caah hin kan hmang law nangmah lei ah kar a hlang chin lengmang mi pumpak member pakhat cio kan si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuah hram ko sawh tiah Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Thiang ko, ti na sin kan co. hlah u, an lo ti ṭhan te lai. Bawipa duhnak kha kawl hmasa u law, nanmah duhnak cu aa tlinter ko lai. Maw Bawi Jesuh, kan ram cungah le Bawipa ṭihzah bu in kan zate dingin Cathiang rel ṭi hna usih. Kan rel ṭi hna lai. Maw Pathian, na ṭhawnnak in ka khamh ko, na thazaang in ka luatter ko. Maw Pathian, ka thlacamnak hi ka theihpiak tuah, na chimmi bia hi ka ngaihpiak tuah. Mi lungpuam hna cu keimah doh awkah an ra. Mipuarhrang hna nih thah an ka zalh. Pathian zei i a rel lomi hna nih khan thah an ka zalh. Pathian cu a ka bawmtu a si kha ka hngalh. Bawipa cu a ka chanhtu a si kha ka hngalh. Pathian nih ka ral cu anmah ṭhat lonak lila khan dantat ko hna seh. Amah cu zumhawktlak a si caah a hrawh hna lai. Bawipa, nangmah cu na ṭhat caah lunglawm tein toinak cu kan pek i na sinah lawmhnak ka langhter lai. Ka harnak vialte chungin na ka chuah i ka ral an sungh cu ka hmuh hna. Pathian nih sunparnak co ko seh. Khoya a kan sakpiaktu kan mino nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih in hmang chin ko hna seh ti kha hmasabik ah hun chim ka duh. Sakmi hla hi tlanval kaan ka thiam mi si cang nge ka za pah nawn cang he ka lung hna leng pah vun ṭhut dih hlan ah ka hung dir ruang cu minute 20 lawng caan ka ngei cang i a talian pa kha a sau deuh chim lai tanaten a tawi deuh hmanh a vun chim mi ma kha kha keimah hi minute 15 hrawng ka chim ve ti lai ka ti naten minute 25 hrawng hrang hi cu caan ka ngei ṭhan ko rua tiah ka ruat i. Ka thimmi Baibal cacang hi Filipi ngan 2 a hme 3 in 5 tiang kha si lai. Filipi ngan 2 hme 3 in 5 tiang. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai i ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cathiang kan rianmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Nunphung zatlang zerh a si i na Bible ca hi nunphung he zeitin dah na pehtlaih lai ti kha vai question nan ngei colh kho men i hi ruah pah chung awk ah hin chim ka duhmi cu nunphung kan timi hi lungput kha a si deuh i Khrih a rat tikah kan nunphung hi tam tuk a thlen i cucucu Khrih a lungput le a cawnpiaknak hi kan nunphung ah tam tuk a lut cang i a luh awk zong a si ti, ti kha ka chim hnak i kingdom culture pennak nunphung timi kha vai ah tawite sau sol hnga maw kha kha vun chim ka hun duhmi si. Kei hi thawngṭha ka chim tikah thlarau kong hi voikhat te hmanh na chim bal rih lo tiah a timi hi capo nan nung mi ka tin mi hrim ka nunphung zatlang hi ti bantuk ra dangdang hi si thlarau kong tam nawn vun ti awk hi ṭha ve lo ni hin zong hi a vun i tel sasai lo zong ah khin an vun theihthiam lai tiah ruahchannak ka ngei. Ka lawm. Caan nihin ah ka tin ca Pathian min zong ka thangṭhat. Caan a ka hoih tu pastor te in siam cun a bik in ka han nunphung zatlang ka ṭuan hoi. Caan a ka petu nan cungah ka lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Nunphung kan ti bak ah hin zeidah kan mitthlam ah cuang timi khi vai biahalnak kan lungthin ah chuak. Kei nunphung ka ti ah ka mitthlam i cuangmi la ṭalian pa nunphung a vun ti bak i a mitthlam i cuangmi kha a la lo cun kai a ṭhumi hna zong hi nunphung kan vun ti bak khin Lai thil maw si hnga nunphung kan ti setmi hi aa tel dih ko lai bu ah khin amru hi cit a si ti khe ka ruat ngai. Lai thil zong cu aa tel lai. Lai lam zong aa tel lai. Kan tuanbia maw tenglam tuanbia tana zong khi Lai phung ngan kal ve cu maw lian dang tuanbia hi ti bantuk vai khi bantuk Laimi lawng nih kan ngeihmi tuanbia pawl zong khi nunphung ah cun i tel dih. Masin a dangdang nupi hal ning kong te na kha talin pa nih vun chim chim khan thin kha hung pa in hi vai ham he he alung kan tuan lo mi sual ngama ti khe ka ro tare kai chapo bia ni hi a serious ngai to ni kei zong hi bia na chim tikah thin hung mi na lo tiah CBC si meeting ah khin ka ti to ni ka serious cha khan laka biatak cha khan si kha pawl kha aa tel bak mi an si. Sihmanhsehlaw khanak in biapi deuhmi hi nunphung kan cun pakhatnak le pahnihnak ah a ra cangmi hi an um ko. Miphun hoih zong na kal, kan biaknak hoih zong na kal tikah a pakhatnak cu kan holh bak si ko. Nunphung timi cu kan holh, kan holh kan ti tuk ti kan ti tik tu ah hin Zophei Baptist Church ah hin zei Zophei holh ma si lai, Hakha holh dah si lai timi ṭalen pa nih chimmi kha mu. Mah kha chim ka ngamh sai lo mi sia vun ka chim piak ca khan vai mah kha Hakha holh bak he a si awk si ko. Ti khi ka thinlung chungah um ve keimah Zophei holh a thiam lo la cang ka mai he he ti phun in vun ka ruat hlah u law. Kan holh kan ti ah hin zei dah si lai timi tu hi kan i laklawh ngaingai. Zophei holh he Hakha holh he pahnih in zeitluk in dah kan kilven khawh lai timi zong cu question nganpi ra cu mu kan fale caah. Cu zei hi dah hmaisak la zei dah hnu zulh lai timi khi a um. Kan holh hi pakhat le pakhat kan i chawnhbiaknak si. Kan culture kan timi kan nunphung vialte zong kha holh lo in cun next generation a khin i chat khawh si lo. Kan tuanbia te hna zong, kan hla zong, mu Mah cun kan history zong kan tuanbia kan ti tikah tu lian dang tuanbia te hna kha mah kha story in ti history kan cu Lai miphun ding ni thawhkehnak te hna zong kha holh lo in cun a tlau colh ding lawng te khi an si. Mah cun cultural belief kan ti tahchunhnak ah hnam te hna zong khi cultural belief bantuk ah a cang te vai thingkung a tlai kho lomi khi zei an ti nu hni va lau law va ngek u law tlai lai ti si ma cu chu sing ha ma hngal lo ka zum lo ngai ngai keimah nih cun maw Japan khulukung te hna kha a tlai bak lo ahcun nu hni ngerh u law a tlai lai ti bak kha an ti cu cu po lo a si le si lo cu ka hngal lo mu kha pawl kha belief cu si tampi mah bantuk cultural thinking kan timi miphun dang nih an ruah lem lomi kan zumhmi maw scientific proof zong um lomi pawl kha kanmah nunphung ruahnak cu si kha bantuk zong kha holh lo hin cun i pass khawh si lo generation pakhat le pakhat hi i chanh khawh si lo ti kha a si pakhatnak kan holh Pahnihnak ah Laimi caah cun kan biaknak bak si tiah ka ruah. A si zong si ko tiah ka hmuh. A si lo nan ti zongah kan al kho lo, kan al kho lai lo. A ruang cu Jesuh Khrih thawngṭha kan theih hnu Jesuh Khrih kan zumh hnu hin nunphung kan timi lungput hi oh practice zong cu aa tel eh sihmanhsehlaw practice kan timi tuahsernak hi lungput in aa thawkmi si caah Jesuh Khrih a cawnpiaknak le a nunning ah hin kan nunphung cu zakhat a 80 hram a si cang. Jesuh Khrih cawnpiaknak he aa kalhmi cu kan hmang ti lo cu. Kan hman lengmang ahcun kan ṭhangcho lai lo. Kan fim kho lai lo. Tam tuk biaknak nih hin a kan thlen tahchunhnak ah lawmhnak kan hmuh caan zongah zu le sa in lawmh kha a phung si lo ti bantuk kha nunphung ah lut. Kan biaknak ha khan lawmhnak zong birthday celebration kan tuah tik zongah maw anniversary kan tuah tik zongah kha vialte kan nunphung tahchunhnak kan ngaihchiat dan zong hlan ah cun ngaihchiat tikah hin kum khat chung na na kholh lo sam ni hriat lo ti si cu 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 nunphung bantuk a si sihmanhsehlaw Khrih thawngṭha kan theih hnu cun cu vialte cu kan kal tak dih kan ngaihchiat ning zong a dang cu kan nunphung bak si A ṭha a chia tiah kan hmuh ning zong kha Khrih thawngṭha nih a kan thlen dih tikah kan nunphung ah khin a rak lut dih. Cucaah cun kan biaknak hi Laimi ca cun kan holh le kan biaknak hi a tlangpi in hika ah hin culture kan ti tikah hin hram a si ti hi al awk a ṭha lo. Jesuh Khrih a rat tikah a kan chimmi cu kan thawngṭha a si eh. Khamhnak thawngṭha, thih hnu nunnak thawngṭha kha a aupi bikmi cu si. Sihmanhsehlaw cu lawng si lo, kan nun chung hrim hin vancung pennak nun, vancung pennak timi kha a nunnak he a bia he a kan cawnpiak chih i cucu nih cun atu cunglei kan chim cangmi kan culture kha tam tuk a thlen. Miphun dang vialte culture le nunphung tam tuk a thlen i Jesuh Khrih nih a thlen tik belte ah kanmah nih kan ser tawnmi minung nih kan ser tawnmi culture phun kha si ti lo lungput kha a focus i Jesuh Khrih nih cun cuticun nunphung thar kha a kan pek. Pakhatnak dawtnak a thih tiang a nunpi i a kan cawnpiakmi a nunning zong na kan cawnpiakmi a ka zong na kan cawnpiakmi cu dawtnak si. Johan thawngṭha ngan 13 30 le pali keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw ti kha ka kan fiang tein a chim. A kan dawtnak cu a sang taktak cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu chim cawk lo si. Vailam cung i a thi an hrem tiang zong in khin a chung ah ummi cu huatnak pakhat hmanh um lo. Nahchuahnak zong um lo, dawtnak bak kha si ko. Jesuh Khrih nih a pawi pengmi cu kan dawtnak lawng te si. Cucu pakhatnak nunphung a kan pekmi cuka a lutmi cu chiat ruahnak te hna kan timi kha ka ahcun fiang deuh in khin Jesuh Khrih a hmanthlak khin hmuh khawh rak si. Thlachiat ruahnak kan ti mi khi Korin kuat khat a ngan hlei thum chungpi vun rel ah khin ka nih khin a fiat ngaingai. Cucu Jesuh Khrih nih a ratpimi thawngṭha phundang chim cun nunphung thar kha a si. Pahnihnak tangdornak aa tang aa tangdor ning cu atu hi nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si seh ti kha si. Mah cu tangdornak cu a zultu hna sin zong a langter an ke ṭawl hna ti si cu mu. A upat hna ti si. A upat hna an tangah mah kha aa dor. Ṭan phu an man a sut loih hna kan ti lai lai ṭan phu a pek hna ti khi maw vai khi zi kan ti lai holh hin tling kan ngei lo i kai chim duhmi cu Pathian sinak kha ngeih ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awk a rel lo ti si. Mah nunphung cu Jesuh Khrih nih a kan dohtakmi cu cu he kan i cawnpiak. Laimi kan nunphung timi hi nifatin kan tuahmi le kan i cawnpiakmi si si ruat hmanh u. Jesuh Khrih thawngṭha le nunning cawnpiaknak bak sang ko cang. Mah nih hin a huap bik ko cang. Ngaihthiamnak, ngaihthiam khawh lomi sualnak a um lo. Vailam cung zong ngaihthiamnak bia a chim. Ngaihthiamnak timi hi Lai nunphung zong ahcun kan rak i thah hmanh ah kan i ngaithiam cu mu. Sipi hna kan ni luan i vai sathi kan i luan i Laimi nih hin i ngaihthiam khawh lo taktak mi sualnak timi hi kan ngei tuk sasai ve lo nain kan i ngaihthiam ning belte kha va dang. Kan nih cu ngaihthiam kha kan i hlawh ta hau, sathi hna kan i luan ta hau. Mah kha si Jesuh Khrih nih timi cu zeihmanh hau lo tein nan i ngaithiam lai. Mathai thawngṭha a ngan hlei riat 22 forgive 70 times 7 ti si cu ka lung fiang ma fiang lo ti ka tei lo. Voi 70 le sarih ti khi si. Nan ngai lai. Hai phuchim duhmi cu Peter nih a hal voi sarih ma ka ngaih lai ku naupa nih sual tikah ka cungah ti salo voi 70 le sarih na ngaihthiam lai ti a ti duhmi cu na ngaihthiam zungzal na ngaihthiam kho lomi nau cungah sualnak um lo ti kha si. Cu nunphung cu kan nunphung i rak um ciami tlawmpal te kan nunpi mi kha Jesuh Khrih nih fiang deuh in voi a nunnak le a sining dihlak in a vun kan hmuhsakmi a si. Lai nunphung hi aa thlengmi a tam tuk cang, aa thleng cuahmah. Kan i thlen lo ahcun Khrih nih a kan pekmi nunphung hi a khalh tuk cang. Zupu ti hna cu kan rak dawp. Si lo mei? Tu hin pastor pawl hi kan nunphung si tiah nunphung zatlang vai ni ah hin zupu i hun si lo dawp si law kan nunphung pei si cu ti nan ti kho lo. Kan nunphung nan ruat ti lo ma kha kha aa thleng cang. Khrih thawngṭha nih thlen cang. Biar kan i kai i vai mah kha kan thlen lo ahcun ngah ti lo cu US ram ah hin biar kaih cu ngah a si kho lo cu. Sekhan ah biar kaih in kal lo ngah lo. Vai a dam hnga lo ma mi hin ti lai plek an auh lai i bia an kan hal lai. Fiang ko mi cu mu. Necktie hi kan nunphung si lo. Tahchunhnak ah maw? Mah hi hi Western culture a si. A ṭhami biaknak zong nih nunphung a kan thlen. Nunphung a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi zong nih a kan thlen, a kan dawpdolh, a kan dawpdolh awk zong si. A ṭhat deuh caah. Hi kan nunphung si lo nain kan nunphung a kan hman. Atu cu kan nunphung sak ning dak hi. Kei hi kaa hruk tawn lo i kan nu nih hin vai phung na chim tal ah hin cun i hruk law mah zing hi cu breakfast ṭha tein kan chuan piak la a ka ti. Atu hi vai ka vun i hruk i a ka reh ngai, ka ka re thei ngai. Vai ah nek timi cu hngawng si cu mu, ṭhai timi cu tim ti si. Lai holh in cun na ka leh hnga ka ti, hngawng rek ka ti. Keimah nih cun Lai holh in cun mu hngawng rek hi vai hi ka re theih deuh caah hin ka hruk tawn lomi khi a nunphung he ka va pehtlaih mi si lo, ka ngandamnak he sibawi te nih suggest an ka pek mi um caah khan thil ti tuk mi na hruk bak lai lo ti si, zalong tein na um lai cu lo ahcun ti an ka ti mi kha si. Ma cun ka vai hruk lo bia khi si. Hi hna hi kan nunphung si lo. Bawngbi zong hi kan nunphung si lo. Sia thla ka lo ve cang ni he ka van chok pa nak lo mang. Kan nunphung si lo. Atu a Laimi nih kan nunphung bantuk kan ruahmi cu hni a si. Hni cu Kawl nunphung si. Kan rem sasai lomi hna Kawl nunphung ka si. Mah kha kha a kan dawpdolh i kan nunphung a cang. Hika in hi i fenh lo cu a zohchia kan ti. A ruang cu kan nunphung bak ah kan i lak khi si ko. Nu nih bawngbi i hruk phung si lo pulpit cungah ti khi khika nunphung Laimi kan ngeihmi nunphung he khika min ah a pehtlai lomi bak si cu. Kei cu bawngbi khi cin bawngbi salon mu ṭha ten an vun ṭaih, an vun ṭaih i ṭha ten an i zam i te an vun i hruk i aa lawng tuk lomi mu, aa ti tuk lomi an i hruk ahcun ni nak in aa dawh deuh ka ti keimah mit ahcun mu. Sanatein zapi nih mah kha kan i ruah lo karlak hin nunphung ah Kawl hni hi kan nunphung si deuh cang ti khin kan i ruah mu cu a kan dawpdolh mi si. A ṭha lo ka ti lo, a ṭha ko. A ṭha mi nih cun kan dawpdolh ko seh. Khrih thawngṭha zong nih cun a kan dawpdolh kha a hau i a kan dawpdolh cang caah kan fim deuh. Thiam kan co deuh. Kan hruhnak zong kha a lang lo deuh. Ṭha deuh hrimhrim cu. A ṭha lomi nunphung belte kha i lak sual lo hau. A ṭha lomi nunphung kan ser pah hnek ti khi ka ruat. Liberalism le conservatism timi hi US ram ahcun Khrihfa mi nih biapi tak an chiahmi si. Theology ah liberal timi cu a chia lo. Atu tahchunhnak ah kei le ka pa thla sung pa te pawl nan liberal deuh nan kan timi khi liberal timi cu Lai holh in tuak ahcun ruahnak kau deuh ti si. A kau deuh in ruah ti khi si. Lih ti khi si lo cu. Liberal timi khi rual uk nih chim bantukin Baptist pawl cu lih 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 in ti lai baral ti an ngal lai timi khi a sullam si lo. Eh capo ka hei chim bia mu. A ruahnak kau deuh ti khi si. Theology ahcun a ṭha ngaimi si tahchunhnak ka chim lai. Sia Vanram uk khi ka upat bak. Mi piangthar bak si cu evangelist ahcun mi zong a damh khawh thla campiak hna tikah mu a thawngṭha chim zong a ṭha. Mi piangthar evangelist Pathian mi hman bak si kan ti nain keimah nakin vanram uk khi a liberal deuh. A liberal deuh ka ti tikah a ruahnak kau deuh. Ca rel deuh keimah nakin. Evangelist cun ca rel bik salai ka timi khi Laimi ahcun maw. Ka hi chim mi cu theology ahcun liberal timi hi vai phun dang pin kan ruah lo hau. Mah belte political politic in hika hin Khrihfa min hai pehtlai liberalism kan ti sia cun aa dang ngai. Biaknak popo hin ṭha dih. No. Ti kha si pakhatnak biaknak ngei lo zong a poi lo liberalism si. Tahchunhnak a va kaupi kei min cun ka huap kho lo. Kan nunphung ha aa pehtlai mi te kha char ka duh si. Biaknak paohpaoh a ṭha dih. Cun practice timi tuahsernak phung paohpaoh hi khi minung nih kan i ziakmi phun hi cu tahchunhnak ah pakhat le pakhat harnak kan i pek lo paoh ahcun i vei tuk awk si lo ti khin vei tahchun nu lo nu i ṭhit umnak LGBTQ an timi te hna zong maw tahchun a nau thahnak hei ti bantuk te hna khi bantuk te hna zong khi conservative conservatism timi le liberalism timi ah hin aa tel hi a tlangpi in aa tel ve mi an si bikin Christian ca Politic ah hin cun liberalism an timi cu zeimawzat kha kan lak sisi ahcun kanmah Lai nunphung Khrih nih a kan thlen cangmi Lai nunphung he cun liberalism hi cu aa kalhmi khi tam ngai fiang ko mi cu mu. Zeicahtiah living together te hna cu kannih kan nunphung Khrih nih a kan pekmi nunphung ah cun aa kalh bak cu mu. Nu le pa upat ti lo ti te hna cu Tahchunhnak ah mah kha liberalism nih mah kha a pom ka tinak si loin tahchunhnak kan Bible cawnpiaknak kha maw thazaang pek le pek lo deuh le kha bantuk pawl kha cu Laimi nih kan rak ratpi nunphung le atu i liberalism timi ca vun kal deuh ngai kan nih cu conservative deuh kan si kan duh zongah duh lo zongah Charlie Kirk te hna an aupi mi kha maw Na zong that hlah u. Nan nu le nan pa upat hna u. Nu le nu zong i duh hlah u, pa le pa zong i duh hlah u. Bible nih a duh lo, Bible ning in kan kal awk si. America pi hi Bible ning in a hruai awk si ti khi a va aupi practical chiam a sia lo ka thei lo. A ṭha bik ti zong kha ka ti duh nak salo nain Laimi nih kan nunphung he zohchin tuak si cun anmah cawnpiaknak le anmah ruahning pawl khi kanmah Laimi nih kan i ratpimi kan biaknak chungah a lutmi kan ruh kan thlek tiang ah a lut cangmi hmuh ding le khalchia nunphung ah cun aa kaih deuh bak mi si liberalism ca vei deuh ca cun vei te kan ti le tlangpi in khin cu politic kong ka chim bia si lo maw khi a Democrat nih khin liberalism khi tlawmpal tein kalpi deuh Vei nih khin Republican nih khin conservatism khi tlawmpal tein hei kalpi deuh i sihmanhsehlaw cu hoih lawng in cun politics cu zoh awk zong kha a si hlei lo nunphung he aa pehtlai mi te kha ka hei chim bia si. Politics kong kan ti cun sipuayi zong a tam tuk, education zong a tam tuk, khi ruah ding kha a tam tuk tikah kha pawl base ding kha tampi va zoh chih hauh caah. Freedom right kan kalpi ning te hna zong hi maw a ṭha lomi nunphung i char sual lo ding ka ti kha mu. A ṭha lomi nunphung i char sual lo ding. Liberalism nih a kalpi mi nunphung, freedom right an hman ning te hna kum 18 ka si cang ahcun keimah nawl si timi te hna hi upadi nunphung ah kal cu. A me deuh mi ah kan kal lai ruak thlah tik i bia kan chim tawnmi kha tlawmpal te hun chim ka duh. A caan kan tuk. Pahran 12 tiang kan ti. Phungchim caan hi nazi cheu hrawng si ve seh ti kha kan hei ti i mah khi phungchim caan khin ngaihchiami chungkhar caah cun ngaih cu a fawi lai lo nain a rak i pummi ca hin thawngṭha khi a luh duh khun caan si ve cu ruak humh caan hi mu khua kan ruat deuh caan khi si. Mah khakha kan ngaihchiat a dam deuh ti ma si hnga? Atu hi ruak kan ngaih lo lio te si hi chim ko ning law phundang ka ruat hlah law mu. Kan chim hi caan caan ah cun phungchim caan kha um ti lo. Khuika nunphung dah si hnga ti hi ma khakha vun ruat mu. America nunphung zong si lo ma khakha. Thil nak i hruk te hna cu kan i cawn tikah ṭha ngai cu. Laitlang ah thil nak hruk le hruk lo zong bal lo. Kan ngeihmi paoh kan i hruk ṭha ko. Ka hin thil nak kan i hruk ca thil nak cu kan i cawk khawh ca kan i hruk ve ka ṭha. Memorial service an tuah tikah khin an hoi le tete nih khin ka bia te hna khin hei rel cio biatawi te khin chim cio an ni cu minute pakhat te hna khi dawk si cu pahnih te hna khi dawk si cu kan nih cu kan chim ciammam i kan thawhkehnak in kan thok kan i pehtlaihnak in kan thok kan zam i aho zong nih pakhat te zong hi kan i cinken mi um fawn lo ma kha ruak a humtu vialte fimnak a kan chimh mi zong um lo. Eh, kan ngaihchiat caan si kan theithiam ko an ti. A chimtu khi a ngaihchia hlei mi zong an si lo. A mitthli zong a tla bel sai lo mi khi dok aw. Bia sau deuh mi khin si cu. A donghnak ah phungchimtu caan zong um ti lo Bible rel hnan ṭhut hau. Mah hi nunphung ah a can lo ding a biapi bak ngaihchiatnak a tongmi chungkhar nih hin Vei bia kan chim cio lo ahcun a thimi hi kan upat lo ti phun lungput khi kan ngei ka theih ka ruahmi cu maw kei man khat hman mi mah cun vei chungkhar cingla rual chan ah upa lungfim deuh i upatnak le savo saruh mu saruh biachim kha saruh i, i, i phawt phun ah khin kan ruah i a nama vari to an hei ti vei ti nang pa deuh na si nang ma chim ve ko kan hei fial si herh ngai in khin saruh a thawt ngainak kan in pek hi ti phun in khin mathi thih lio phung biachim kha kan ruah i kan hrial bak a hau. Kan hrial bak a hau. Khua hna nih maw khua lei biachim nan ti nan hi thawi Khrihfabu chungah lawmhnak bia nan chim. A thimi cu Khrihfabu i a chungkhar si. Kanmah tu nih khan e khuanu khuapa hna nan rak zohkhenh hna caah kan i lawm tiah ti ding khi nan si nan ra kain e biakinn nan kan hlanh i kan i lawm nan hei ti mo kan ruak nan kan fim i kan i lawm nan hei ti nanmah ṭuanvo khi a lo deuh kanmah ṭuanvo nakin maw nanmah ṭuanvo si lo ka ti tikah a sinak kha um ve ko lai kanmah tu nih nanmah sinah vei a chim ding kan si. Kha bantuk nunphung um bal lomi kan i hnemh kan ngaihchiat pei a zor deuh cu kan ti. Ma khi khi nan zum ma ngaihchiat a zor deuh timi khi Lai lei ah khi bantuk biasau kan hmang bal lo natin i hnemh timi hi Bible ca in biachim sau khi si lo cu Bible ah kan kal lai ti cun maw a saupi biachim si lo thawngṭha in hnemh khi si. Thlacam in in hnemh khi si. Zumhnak in in hnemh si. Biachim sau le vai khi thawhkehnak in tuanbia chim in hnemh si lo cu. Mah te hna nunphung kha lak lo hau kan nih ngakchia hi tupo un biachim hmang mi kan si vei ruasa sai lo in maw nan vai ah phun dang ah hun ka ruat hlah u law. Nupi ṭhit tikah atu nunphung ah lut hnek mi cu Na tung cheukhat ca nupi voikhat ṭhitnak kal ahcun voi ding voikhat ṭhit ka cun dress zun khat cawk hau ti phun in maw a ruat mi khin um. A poi ning cu ma cu nupi ṭhitnak dress suk cu aho nih thil thar na cawk zong kan thei lo. Thil thar na hruk zong kan thei lo. Na dawh deuh zong kan thei lo. Mah khakha tangka mannak man an theih hnga lo ka ti mah khakha. Nupi kal nupi ṭhit kal ahcun dress pakhat cawk ding ti bak kha nan ruah cu a hmaan lo. Mah te na kha nunphung ah a cang lai hi. Mah cun nai hrawng hrang an i thawh cang ri hoi mi cu chungkhar cing ral chan kha an i sawm i mah cu thil cu kan i suk hna lai mah cu yong an ti. A va ṭha ko nan ngeih mi kha a nak mi kan i suk lai ti cun a ṭha. A sen mi te kan i suk lai cun ngeih cio mi kha suk ding si. Atu cu a vun kal Vai tangka vun kan kua law hi mah hi aa lo bak mi kan cah lai ti khi si. Ngaih zong ngaih lo zong ah mah kha vai hmai kha lo khin vun ti khi hau. Nunphung ah lut lai hi mi hi kan kan i ṭhit lo cun atun maw? A zeidah nan puai kha kan in zawh hna pinpin in retheih kan in pinpin ah thil hruk ding cu nan hei kan chim i nan hmai kha sasai lo ding in khin nan chim i kan i hruk rih lai mah kha an in ti hna cun le phoih nan pek hna hnga ding mi chung khan va zuk hna u thil man kha mu a phung silo kha bantuk nun phung te hna kan ser ahcun mah kha kanmah le kanmah retheih kan i chinh khinh lengmang a si caah a ṭha lomi nunphung hi ser sual hlah usih. Liberalism nih a chuahpimi kong zong kha tam tuk um chim ding hi mu. America freedom le right an ti. Kanmah nawl si cang kan ti. Nu le pa upat timi zong hi kanmah nawl sang kanmah rai si kan uk tuk hlah u timi te hna hi nunphung ṭha ngai kan fale nih nan ruah cu kan hngalh lo tuk caah si ṭha tein ngai u. Nan hngalh lo tuk caah si. America ah Khrihfa ṭha chungkhar an tampi. Nanmah nak in America a chuak i an nu le an pa zong America a chuakmi nanmah nak in nu le pa a ṭihzah deuhmi ngakchia mino hi a tam tuk an um rel cawk lo an um. Nanmah nak thluachuah hmuh deuhmi tampi an um. Nannih nih nan theikhat mi nih chunh kha nan i chuah i keimah ka nawl si ka nu le ka pa tiah nu le pa mihrut hmuh phun i a hmumi kha kan fim lo tuk caah si ti hi nan hngalh lo caah si. Kan hngal tuk tiah ruat hlah. Nan carel mi le vei kan carel mi zong a zat theng lai lo ka leu mi ca nan rel lo ngai cu. Sianginn hrawnghrang nin chimh mi na khi dawkaw biatak tein nan aupi cu. Carel pa u America chung i a ummi mifim pawl hrim hi nunphung kong ah Bible kong ah nu le pa ṭihzat upa kong le freedom le right hman ning kong te hna in America mino hi zeitluk in dah an tlau ve timi hi anmah America hrimhrim hi an lung rawk tuk dah kaw mah kha i cawn ding si lo. Nu le pa hi ṭihzah upat ding an si. Khate hna nunphung kha thlen ni kanmah nawl si freedom kan ngei ti te hna kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thawngṭha zong a kalh, thluachuah a kan phittu zong si ti kha hun chim ka duh. Jesuh Khrih nih nunphung a ti tikah lungput kha a si. Cu lungput kong ahcun vun chap ka duhmi cu kannih nih sualnak kan timi khaini te hna, zu te hna maw kan vun chim tik hin khaini zu maw ma cun kun pawng ti ma cu zeidah a tel rih, kuak mah rumro hi kan thluak chung hin a um. Jesuh Khrih nih hi pawl hi a chim bal lo. Zu hi sual si ee ti zong Jesuh Khrih nih chim bal lo. A chim bal lo ka ti tikah a ṭha a ti ka ti nak si lo. Kha nakin a biapi deuhmi a chiahmi cu lungput a si ti hi chim ka duh. Dawtnak kong a chim, ngaihthiamnak kong chim, vai i soi hlah u ti ti hna kha a chim. Lungsaunak te hna kha a chim, ziar ngeihnak kong te hna a chim. CBC USA nih pastor code of ethic ti kha a si rua ka te min kha ma khan ser i mah ah cun practice deuh lawng te kha si. Lungputnak khan practice deuh, zudin te hna, a kuak zuk te hna le ma cun nupi ṭhit va vai, sorry, nupi mak le ṭhen te hna kong hrawng hrang le a dang dang kha mu a si ngai nga a hmaan mi lawng te cu si. Sihmanhsehlaw cu nak in Jesuh Khrih nih focus deuh mi cu pastor te hi zei bantuk lungput dah kan ngeih ti kha Jesuh Khrih nih focus deuh kan kan hrokhrol maw, kan lih maw, kan rianṭuan hoi cungah nah cu ziar ngeihnak kan ngei maw ti hi Jesuh Khrih nih pastor code of ethic timi ah biapi deuh a chiahmi cu si. A hmaan tuk ti kei zong hi vai ka hei ruat lengmang i keimah le keimah ka zoh ning hi ka pastor hoi pakhat hi tlu seh law zu maw nu maw tangka maw a khaleng a phelh i maw a thang a chiat chin i zeitindah mi hi a zi an zut lai ti phun i khua a ruatmi lungput a ngeitu maw ka si hnga? Asilo si ahcun Jesuh Khrih nih keimah zong hi a ka zaangfah ve i hiti te hin pastor hi a hei ka khinh ve i kaa tlingtlak lo bin cucaah sersiam khawhnak caan an ngeih chung cu sersiamtu, thlacampiaktu, a tungmertu lungput ka ngeih awk a si i a dirkamhtu lungput ka ngeih awk a si ti khi dah ka lungput si hnga ti khi kaa dap. Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak tikah cu A lenglang i sualnak sualnak si. Si hmanhsehlaw kha hnu in mi pakhat nih zeitindah a ruah? Cu misual nu cu, cu misual pa cu a cungah zeitluk na lungput ngai keimah nakin ka ṭha deuh, amah nakin ka ṭha deuh tiah mah a ruah hi pa hi cu hi nu hi cu aa tlak tiah mah a ruah zeitindah lungput a ngeih timi hi Jesuh Khrih nih sualnak kong a chim tik hin biapi ah Pastor Code of Ethic he pehtlai in maw a chiahmi si tin ka hmuh. A hmaanmi zong si ka hmuh ti kha calo ka hmuh ti ka ruah ti hi kan hmang i a si ti zong hi caan caan ahcun ti pah ve hi kan hau i a si ti kha Cucaah cun nunphung kan ti tikah ka bia vung sau pah cang i nunphung kan ti tikah Lungput kha a si cu lungput he pehtlai in cun zei hi dah kan humhak lai i zei hi dah kan thlen lai ti te hna kha kan holh kan holh kha a si kan ti kan holh cu zophei cu kum 20 dengmang kan kal cang i innchungkhar ah zakhat a sawm zophei holh hmangmi kan si vai biakinn lawnglawng ah lai holh a hmangmi kan si tikah kan holh hi kan humhak lai kan ti tikah hin kan dirhmun hi har taktak. Nihin ni ah pastor te zong nih consultation tuah in chungkhar ah lai holh hmang usih ti hi biatak tein kan i ti caan zong um rih lo zeitin dah nunphung kan ti tik hin vai kan humhak hnga ti hi a har ngaingai. Kan humhak khawhmi practice pawl hi a um tuk theng lo men lai. Lam zong a si, a kui zong a si, a tuanbia zong a si, a dangdang zong si ah kha pawl kha kan humhak khawh lo men ah Jesuh Khrih nih sinin a rami a kan thlenpiakmi nunphung hi cu nunphung tu hi zuan hnawh si law mah tu hi kan fale sinah pek tim hna usih law Pu Ṭial Mung nih timi cu lam le kui te hna nunphung zalang nan ti lengmang mi hi a pum a pum lo he mai te hna hi hruh si he hi bantuk usapi tuk mi hi vawlei cung an ṭhangcho bal lo an sifak lengmang a ti hi a kan secretary lian pan le nang te pawl he nunphung le zalang te hna nan tuah thul ka ti hi ka hei chim duh mi cu a bia kha vai cu bitak kai lak mi si a zeidang kan ti khawh lo zongah Khrih nih a kan pekmi thawngṭhan a rami nunphung hi kan nunphung taktak cu si ko cang. Mah hi dah ti lo cu kan fale hi a dang hi kan rauh kho theng ti hna lai ka zum lo. Tarian pa nih a chimmi nupi halnak kong le veite hna zong hi a caan rau deuh ti lai a thleng te ko lai kan ti kho theng lai lo. Kanmah pawl kan um ti lo tik hin cun ai vei chung kap nih chungkhar i ton le va hal zong hi um ti hnga maw? Vai khi ka chim num cu khi chungkhar pahnih te khan vai tong te lai kha than hei ti ti lai ma cun khuan khang te ko lai ngai ngai ti ahcun ti khi ka hei ruat keimah nih cun cun kan kan nunphung chung kan kilven khawh hnga dingmi cu kan kilven awk ṭham cu thlachiat ruahnak te hna khan si uting nau zo hei ti te hna dawtnak rami an si Laimi cu uting nau zo timi hi kan leadership ah hin kan kalpi Khrihfabu zongah phathawng ṭha kan chimnak zongah thla kan camnak zongah misur hang pek zongah a tipil pek zongah zei paoh hmanh hi kan khalchian ram cu uting nau zo ti kha si mah ca cun takaw kanmah te pawl zong hi kan kan dir khawh cu kha vialte khi Laimi cha tin zoh hmanh u uting nau zo na kal dih cu nihin ni tiang hi mu nu le pa upat te hna kha humhak ding cu an si. A donghnak ah chim ka duhmi cu lungfim upa timi hi kan nunphung bak a si. Lungfim upa hi lungfim upa cu pastor te hi pei nan si cu Khrihfabu ahcun thlarau lei in hruaitu nan si cawnpiaktu nan si nan kan ti lai hmaan. Nain Lai nunphung nih a kalmi lungfim upa timi dirhmun ah hin kan dir kho ruam hlei lo pastor te zong hi mu cucaah cun kan laymen te nih hin nan kan rinh tuk lo hau lungfim upa timi hi kei Malaysia David te hna cu kan holh ni le tam kan duh lo cun vung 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 biachim hmang mi kan si anmah men lungfim upa dirhmun dir lo cun zei ha laymen cu chim awk um timi lungput kha nan ngeih lo bak hau. Hei chim hi a ṭha lo nain ka ruat thiam lo. Pu Phu Ling hi caan caan ahcun ka hlam tawn. Saupi kan um manh lo nain maw mifim zong cu rak si. Lungfim upa timi cu anmah bak khi an si ka ti i lungfim upa timi cu mah thangṭhat kawlnak le mah thiam i cauhnak kha an lak i mah nak sa hin cun a tluannak hnga kan i dawtnak hnga maw zeitindah kan i ngaihthiam khawh lai? Elvis pa hi bia a chim sual hi huat chuak a tlai tuk zong ah hin keimah nih ti lo khi keimah nih ka vun ti ve ahcun a zual cang lai i zaangfak cang lai cu ahcun a dang nih an ti dirkam lo tan keimah nih cun vai vun dirhkamh zia te le vun ṭanpi zia te hi le vai vun cawnpiak zia te zong ka thiam hau timi kha lungput ka lungfim pa lungput cu si kan khalchia bak si mak kha cuti hna cu thawngṭha a hrolh dihmi lawngte kha an si. Cu bantuk te hna cu kan ṭhingting khawh dingmi le ṭhingting awk humhak awk a tlakmi kha an si. Vancung pennak nun timi hi kan nunphung cu si ko cang. Hi nak nunphung ṭha deuhmi Laimi nih kan ser khawh dingmi um ti lo. Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunphung nakin kan Lai nunphung i a ṭhami vialte zong kha a char dih cang. A ṭha lomi kha kan hlonpiak cuahmah cang. Hi nunphung nakin a ṭha deuhmi kan ngeih ti lo caah Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunphung vancung pennak nunphung hi i tlaih ko hna usih law i nunpi ko hna usih timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Zapi kan dir hna lai. Kan pupa zumnak a nungmi mei le nam zong hrawk kho lomi hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thi tiang in. Kan pupa bangin kan ṭuan lai, mi vialte nang ca tei awkah Pathian pekmi biatak thawngin mi zakip nih an luat cang lai. Kan pupa zumnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thi tiang in. Kan pupa hna zumnak bangin hawikom le ral kan dawt hna lai. Kan thanter lai dawtnak thawng cu kan hmurka le kan ziaza in kan pupa zumnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thi tiang in. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, ruahnak dihlak, thinlung dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl ah hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.